Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Geçenlerde bir abimizle beraber bir yere gideceğiz. Gideceğimiz yer de biraz uzak olduğu için navigasyon açma ihtiyacımız da var. Ben de madem navigasyonla açacağız o zaman ufaktan bir de playlist yapar. Yol boyunca giderken dinleriz dedim. Gideceğimiz araba da bu arada 2020 model Toyota Corolla. Hani Apple CarPlay var, ben biraz da ona güveniyorum. İşte biz hazırlıklarımızı yaptık. Arabaya tam bindiğimiz anda ben telefonu bağlamak için çıkarttım. O anda abimizden büyük bir isyan. Ya işte diyor milyon lira veriyoruz, hala kablolu Apple CarPlay ile uğraşıyoruz. Bu arada Toyota Corolla 2023 Aralık ayı kampanyasıyla 1 milyon 2 bin liraya satın alınabiliyor. Yani gerçekten de haklı. 1 milyon lira veriyorsun, halen daha kablolu Apple CarPlay ile uğraşıyorsun. Velhasıl tabii içerideki o isyanın neticesinde ben düşündüm, yani bunun bir çözümü olmalı. Çünkü hani baktığımız zaman evet Apple CarPlay var ama kablolu. Kabloyu işte bir tarafa takacaksın. Telefon kabloyu, yani telefon normalde bağımsızken kabloyla arabaya bağlıyorsun. Çok fazla hani oradaki ekrandan bakmışsın ya da eline almışsın. Cep telefonunu oraya koysan belki daha mantıklı. Hani kablolu bir Apple CarPlay yerine. Bugün baktığımız zaman birçok otomobil modelindeki mesela en çok satanlar arasında Fiat Egea var. Onu da kablolu bir şekilde geliyor Apple CarPlay. Bu arada ben sürekli Apple CarPlay diyorum ama Android kullanan kardeşlerimiz, abilerimiz de laf etmesinler. Aynı dertten onlar da müzdarip. Neyse, ben dedim bunun bir çözümü olmalı. Çünkü tabii akla hemen şu geliyor. İşte arabayı servise vereceksiniz. Oraya modül yerleştirecekler vesaire. Hem araba servise girmiş olacak, oraları sökecekler, takacaklar vesaire. Belki bir gün, belki birkaç saat rehin kalmış olacak araba. Hem de fiyatların çok da fazla öyle ucuza geleceğini sanmıyorum. Ben de her zamanki gibi bu soruda bir çözüm bulmak için sıvadım kolları ve bastım gittim. Tabii ki de hayır. Tek bir tıkla 6000 kilometreden size bir çözüm getirdim. Tüm bu kablolu Apple CarPlay belasına resmen ilaç bulundu. Hadi havada biraz soğudu, geçelim arabanın içine de neymiş şu ilaç görelim. İlaç tam olarak elimde şu anda dostlar. Biz de yine abimizin Corolla'sı içindeyiz. Kutunun üstünde Oto ABC markasının logosu bulunuyor. Burada birazdan kurulumuna geçince göstereceğim bonus özelliğe dair birkaç ipucu ve bağlantı özelliklerinden bahsediliyor. Bu köşesinde de sertifikalarını koymuşlar. Onun dışında sağında solunda başka da bir şey yok. Şimdi kapağı şöyle bir açıyoruz ve ilacımız çok şık bir şekilde bizi karşılıyor. Tabii ben videoyu çekmeden önce güzel bir şekilde inceleyip eksilerini artılarını öğrenmek için test ettim. Burada bir de birkaç sayfalık kullanım kılavuzu bulunuyor. Onu koymayı unutmuşum. Çıkaralım bakalım içinden. Böyle incelik yapısıyla benim de çok hoşuma gitti bir kere. Burada üst kenarında bir hafıza kartı takmak için bir yer var. Hafıza kartı ne alaka demeyin, anlatacağım. Bağlantıları yapmak için USB-C girişi ve 2 adet bağlantı ışıkları bulunuyor. Başka da bir şey yok zaten. Boyutunu biraz daha rahat anlayın diye avucuma alayım. Biraz ellerim büyüktür ama bardak altta gibi bir cihaz. Yalnız gerçekten tasarım efsane ya. Aşırı hoşuma gitti. Neyse bunu bir kenara bırakalım. Kutunun içinde neler var devam edelim. Bu koruyucuyu da çıkartalım. Evet, burada 2 adet kablo koymuşlar. Bir tanesi USB-C'den USB-C'ye, diğeri USB-A'dan USB-C'ye. 2 kablo kutudan çıkıyor. Onun dışında da başka bir şeye ihtiyacımız da yok zaten. Şimdi ben elimizde iPhone var diye buradan göstereceğim. Daha önce hiç Apple CarPlay kullanmamış kimseler için. Ayarlarda genele basıyoruz. Burada CarPlay'in üstüne basınca bu ekranı göreceksiniz. Eğer ki kablosuz CarPlay'imiz olsaydı burada seçeneklerde çıkacaktı. Şimdi bu basit cihazı bağlayalım. Konsolun üstünde USB-A girişi var diye ben USB-A girişli kabloyu aldım. Şimdi bir ucunu cihaza takıyorum. Diğer ucunu da arabaya taktığım anda burada biri kırmızı, biri mavi ışıkları gördük. Şu andan itibaren işlem tamam. Ekrana Android yazısı da geldi ve çok hızlı şekilde sistemimiz açıldı. Evet dostlar, az önce vereceğim sürpriz tam olarak buydu. Cihaz aynı zamanda Android işletim sistemine sahip olduğu için ekranda Android oldu. Tamam, burası geldiğine göre şimdi CarPlay bağlantısını yapalım. Burada AI Box ismi direkt çıktı zaten. Buna tıklıyoruz, eşle diyoruz. Sonra izin ver diyoruz ve biraz bekledikten sonra resmen bağlanmış olduk. Tabii güvenlik için direkt gelmiyor ekran. Buradaki Speed Play uygulamasına basıyoruz. Eğer ki ilk defa bağlandıysanız bir cihazda böyle bir ekran gelecek. CarPlay ile bağlanmak için telefonda da Bluetooth bağlantınızın açık olması gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Buraya bastığımızda cihazımızın bağlı olduğunu görüyoruz. Buradan tekrar Speed Play logosuna basınca bağlanıyor diyor. Ve çok hızlı şekilde CarPlay'imiz, kablosuz CarPlay'imiz artık aktif şekilde çalışıyor. Menüler arasında geçiş yapalım. Fizi mesela telefonunuzda yüklüyse direkt burada geliyor. Uygulama açış hızları çok iyi gerçekten. Apple Müzik keza. Bizim için de kritik olan haritalar uygulaması çok hızlı şekilde açıldı. Buradan ister kişi listenizle ister tuşlayarak aramalar yapabiliyorsunuz. Buradan tekrar araba ikonuna bastığınızda ise cihazın Android menüsüne geri dönmüş oluyoruz. İşte bu kısım beni bu cihaza felaket şekilde yükseltti. Çünkü tamam kablosuz Apple CarPlay vesaire vesaire dedik. O yüzden aldık ama bu özelliği ortalığı yıkıp geçer. Dostlar, hiçbir telefon bağlamadığınızda arabanızın ekranını
Android'e çevirebiliyorsunuz. Netflix mesela burada yüklü halde geliyor. Telefonunuzdan internet paylaşımı yaparak Play Store üzerinden dilediğiniz uygulamayı da indirebilirsiniz. Hani kutu açılışında söylediğim hafıza girişi de aslında bu işe yarıyor. 256 GB'a kadar hafıza kartı takarak uygulamalar yükleyebilirsiniz. Yine aramalar yapabilir, müzik dinleyebilir, resimlerinize bakabilirsiniz. Aslında resmen bir Android tablete dönüşüyor arabanızın ekranı. Bu ekranın pırpır edişi bizim kameranın düşük ışık ayarında olmasından kaynaklı, yanlış anlaşılma olmasın. Burada da cihazın ana ayarlarına erişebilirsiniz. Tekrar ana menüden Speed Play'e basınca da CarPlay açılıyor. Tabi bu cihazı da böyle konsolun herhangi bir yerine koyabilirsiniz. Cihaz kendi yerinde, telefon elimizde, herhangi bir kabloyla oynamayıp uğraşmadan CarPlay bağlantımız hazır. Bir de şeyi deneyelim. Arabayı kapattınız, anahtarı da çıkarttınız. Tekrar arabayı çalıştırdığınızda önce arabanın kendi sistemi, birkaç saniye sonra da otomatik olarak CarPlay bağlantısı geliyor. Android sistemine geldikten sonra Speed Play'e basıyorum. Ben biraz aceleci davransam da parmağım gidene kadar otomatik bağlantısını yaptı bile. Ve gördüğünüz gibi dostlar direkt CarPlay bağlantısı geldi. Telefon elimde kablosuz şekilde çat diye bağlandı. Burada araba ikonuyla CarPlay arasındaki geçiş hızına dikkatinizi çekmek istiyorum. Arama geldiğinde de hızlı şekilde geliyor. Ses kalitesi de aşırı iyi. Neyse çok yazmasın, kapatalım. Tekrar geldik bir geriye. Buradan Car ikonuna bastığımızda ise arabanın orijinal ekranına dönüyoruz. Yani cihazı taktık diye orijinal sistemimiz de gitmiyor. Aynı anda 4 farklı işletim sistemine sahip oluyoruz. Arabanın orijinal sistemi, Android sistem, CarPlay ve Android Auto. Daha ne olsun ya? Cihaz da burada öyle sessizce bekliyor. Ya da eğer böyle kollayma içinde USB bağlantı portları varsa, mesela burada USB-C var. Diğer kabloyu da buraya da koyabilir. Öyle hiç konsolda da cihazı görmezsiniz. Tabi bu arada şunu da söylemem gerekiyor ki bu cihaz 2015 model ve üzerindeki orijinalinde Apple CarPlay ya da Android Auto bağlantısına sahip otomobillerle çalışıyor. Ben 2014 model Tiguan'da denedim. Onda mavi ışık yanıp yanıp sönüyor, yani cihaz desteklemiyor. Vallahi dostlar ben bu ürünü felaket seviyede sevdim. Android tabanlı olup YouTube ve Netflix kullandırmasından tutun da üstüne böyle hızlı ve keskin CarPlay bağlantısıyla gerçekten felaket memnun kaldığım bir alışveriş oldu. Bunu da sizlere anlatmak istedim. Eğer ki siz de bu cihaza sahip olmak isterseniz aşağıda bıraktığım linke tıklayıp ürüne gidebilirsiniz. %10 indirim kazanacağınız indirim kuponunu da kopyalayıp kullanmayı unutmayın dostlar. Ödeme yöntemlerinde Türkiye'de desteklenmesi ve güvenli oluşundan dolayı Google Pay'i kullanabilir, kredi kartınızı da yapabilirsiniz. Adresinizi yazarken de Türkçe karakter girmeden, örnek veriyorum, şey yerine S, Ö yerine O yazarak adresinizi ekleyebilirsiniz. Ben bu ürünün başarısını böyle şeffaf şekilde incelemek istedim. Bir yolculuk ve abimizin şikayetinden böyle harika bir ürüne ulaşmak da beni bayağı memnun etti. Satın alma tarafında aklınıza takılan her şey için yorumlardan ya da Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.